Ase enchera y'oboikeranu bono gotigana Jehosafati Amisi goika ase echiiro ya Nyamache. Abwo ase abaonchire korwa ensemo eyio bono bagendererete kwemurungania ase ogoteeba buna magega y'omorero kobwata ase ensemo eyio na koirera gosaria enibo enyinge goikera bono iga mbaranyore roboti ronde rwensi aane korwa ase eserekari ngiki ererete omorero oyio konyara kobwata nse ase batebire buna Eserekari nigo yaumbire na gotuberera eng'ana eyio egento bono baganie eserekari na abanyanyimbo korwa ensemo eyio konyara koba oroboti igoro ekerete ki'ogwateka kw'omorero ase ensemo eyio. Omoriki oito Mildred Momanyi nigo aika ase echiiro eyio na gosanga nabaonchoreria abwo na ase atwariganirie roboti rokobwatia. Abaonchoreria korwa ase ensemo ya Nyamache eyio egotoka ime y'ebunge ya Bobasi nigo bagendete korera hasara banyora ase eiki yaeta rituko ria Aramisi Magega y'omorero oyio ochagetigwe nabaibi gosamba chiduka chiabo na gosaria amari e chibesa chinyinge buna bakoerera. Kobokera gwe chitariki isano chi'omotienyi oyo twabogete tokanyora chisimi ng'a enyomba yabwatire omorero, abanto bakominyoka bagocha bagothibitisha amaene enyomba yabwatire omorero buna moroche, nabo yayiete mpaka kera egento kiarenge ime, inche namariogo nare kona ekemesi nabwate, amariogo arenge ime nabo aerete pi ne chirani yane ne chigasi yare kona, ne chi agents, Equity, KCB, Cooperative chionsi pi nabwate nonya ne chi scratch cards echio chi scratch card echio chibwate airtime. Nabo kera egento kiayierete ime buna moroche. By now monto onde noo suspect ende yonsi terabwatwa, evidence eria yanyorekanete chibox chiria chia chibesa nchianyorekanete magega, bakaira bachie gokora forensic gose abasigari baria ba ntoranyora any report na monto onde bwensi taiyo obeire arrested over the same issue. Rituko ria rero nigo abanyabiasara abwo baumerana n'omodeputy county commissioner bw'ensemo eyio erio gosanga ebirero biabo, na aya nigo agocha magega y'okorindorigwa kw'obotuki koreng'ana nabarabwo. We were able to see the administrator, ward administrator, twarwa ororo otorete ase DCC twatwarire a very long meeting, we have shared with her and she has just told us that she is waiting, the, she has a security meeting tomorrow. The report is going to be tabled there and probably we'll get to know what uh, or who is behind this. So twatigire report ng'a tonyore amang'ana immediately ekiagera ntogotwara morembe ekero toratoke ng'a igo tokomenya ase ase are ase morembe ase omorembe otari, ntokorema buna abanyabiasara ng'a ntore buya. Boigo nigo bemurunganirie gochia ase esecta y'oborendi, aase baganirie abanyanyimbo b'ensemo eyio gotinyia oborendi. This is a distance of less than 5 meters so somebody just comes here cuts around 3 4 padlocks very comfortably gets inside eh, opens some shelves where we had the property gets out realize there's the CCTV ca camera then now decides to destroy the evidence by blowing up the building. This is quite unacceptable. Egasi y'omosikari iga ere emashini eria erende obogima bwa omwananchi, erende na amari aye. So intwe ntokumeti naende ayio naro amaswali totaranyora goikera korwa ase eserikari, ng'a nki kegenderete goikera iga. Ase chingaki echio nigo basabire eserekari y'ekaunti anene mono gochia ase omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati gosanania na korua obokonyi. Na abanto baye goakana chilesesi chi'eserekari, abande basabeti chiloni, batakeire goakana chibesa. Twaye nkoboria omogabana oito Simba Arati, arigererie amang'ana aya, abakonye nonya na egetanda gioka bachie korarera, ekiagera ebinto biaye bionsi pi. Nagosaba ofisi ase county government intwe ngonacha tore chiresesi ngo facilitate tore chibesa chia county government ngonacha tore chiresesi mpaka eria ya fire compliance ninkomply batokonye in any means possible banyore tonyore kende geke torachake because nonya na enyomba eye iga ere rental tari minto nigo tokomboete na toroise structures echi. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred.